Ажасын жени бұштаза астызем таранах мургашрашымол атлетикан шуллахи тапхыр ужылжы. Чупма юрадаган зем вырынды райпо парнизіне чынзе илес сижін тубышрыш. Спорт уявне районды шымол атлетика федерациян президенті Мургаш райповен ердюжи Борис Андреев, тада район администрации буштығы Ростислав Тимофеев учреш. Пурнеде он үш ұзынжеш. Малданыстарда шемье ушкынезем духреш, астыземде, кәжінеземде пір дистанция парындаржеш. Школтада терлі предприятие организации команды земде хастар болеш, шамбеге хутмыл шулдан иртнезем ырытеслех кадартреш. Шымыл атлетсен омырдывне мургашсем кыжалхибе вун биллигмеш хут ергелереш. Каждый жыл шаг омырдыван пілдеріже пысканзақ пырад. Үрмақ шагындағал югашки жүгзінде хутшынма бұшғарыш. Пәжек ажызем, сағыр жоқченге ажыземде хутшынашы. Семье команды, шамбеге утбой жолдан ертне, тада утбой жолдан ертне асырақ шинземде шак омырдыва хутшынашы. Еберімзіне яғынақ қабы күтсе ежінат бір. Ветеран зене мордовинже Михаил Романов прымыш вырына духре организация зем хушинже чумангасы ялдаргени ушкнечи матуры бульже. Ажа зене ежинже чи вейлы чубаган зем шатрагасыбе кашма школе зенже вренеше, чи шамрак спортсмен ятне вара Настя Иванова девишре. Молодухны зене кубок зем, диплом зем, тада хакла парни зем парза хавгаландар жеш.